Halleluiah. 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 Topan nitak khat khit nitak khat hong gualzawhpih in ah, pai mete kisa hi a. Aw khat, tu nitak ukna hih ciang dong tonpi i biak Topa Pasian minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Ko bang hiah siapa tawh, Sia Mung San tawh sun thapai vak zel in ah, i biakinn lah diang phei a kitung ziau hi lo in maw taw, nai 1 tai 70 tai 80 a tai velvel hi in ah, i vaksuk i vaktohnate ah Topan hong kem, i gil khat i lutang khat na le hih tai a kiding thei nawn lo dingin sikhan khawng le zato khawng a kituvat thei hi mah taleh Topan ah ni khat khit ni khat hong kemin ama hong kepna hang bekin ah tuni nitak gukna a tawpna hih lai munah hong dingsak, cidamna hong pia in, San Antonio pawlpi mite zong kimtak mah in hong pai in ah hong tu dimdem, cidamna hong pia i biak Topa Pasian in a thakin minthanna vangliatna a tansa banah tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ei, denin Austin pan Sia Pau Khante, Sia Pau Pute nupa zong mu, lungdam mahmah ing. Khatvei kimeiset kik leng kei bel ka khualui anlang maw. In, ko bel ABV tampi in ka khualui anlang hi in ah, ka pawlpi Adventist hi in ah, ka omna American hi in, Austin a om lai leng ka omna Austin lai dia maw, Sia Pau Pute dan ah maw. Pasian thupha tawh amau Austin pek pan hong suktai suak ve maw. Hong suktai in ah hong sim thei, nakpi takin lungdam ngei sia, Topan thupha hong pia ta hen. Bek tham lo in ah dena sanggampa Khual mete, single lai maw. Single ci ni a, sanggampa in ah phatna la hong saksak manin ah i lungsim hong bun mahmah. Hiah U VC Mang zong phawk tuam peuhmah hang. Topan ama min a phat zo semsem dingin thupha hong piaksak ta hen. Hiah Siamah Ta Nem zong a nungak lai a lasak lam thei khol lo hi ing ka cih leh, tu-in von nih thumte i nu ahi taktak ciang phatna la hong sa zo lai in ah lungdam hang hi in ah, a aw zong a nungak lai a ka zak ngei lo hangin hoih mahmah lai hi. Topa phat den zo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Nupi 13 hiam khat suah veng aw guai, kei mit ah maw. Hong san phei deuh dau in ah, thangho bang phawk zen ing ei. Dorcas te zong nasia mahmah mate. Lem khol nai maw, lem khol lo. Lep lo lai hi ven cin maw. Aw, no bel lep le sak thuah ziauziau in thupi peuhmah ei, nupite Topan. Bang hang hiam cih i pawlpi ah maw, khangnote le nupite hong thahat ziau le i pawlpi ah hat ziau. Papite a kitang thei nawn vet hi lo maw. Topan Dorcas te a hat semsem dingin thupha hong piaksak ta hen aw. Hai le guai, a dangte tampa kha lo maw taw, lasak la khat veve i theih loh khawng zong pa zel, i sakpih nop hanga kamkak kap mawk in kisa thei lo ci khawng kigim gawp thei maw. I vekpi in a kihel thei nading khat vaihawm ni in ah. Seminar i cih zan hi a zong ci khin i hiam thei lo. Before service, eheu, nungak khat bekin ci ta ngial guai, i seminar neih man bang thaman om ding. Before service kong cih leh no bang ci ding? We speak to God. Mate, tua khit tak ciang during service, God speak to us. After service, we speak to each other. Are you ready? Khangno pawl, no a aw ngaih mahmah ding maw. An ne khit tek a hong pai hang mate. Gilkialsa phu kong pai, phu kong beisa hong pai bel om lo ding ciah a ngaih theithei maw. Okay, ready hia? Nu Cingte pawl, Nu Mante pawl, awng ni ei tuni pen. A man ni ven bang. I awte sit khengkhang lai lo dia, i sit sit leng ngap lel dingin kek sel lel ding. Okay. Before service, during service, after service. Okay. Tun tua pen Manggam a om i cia Mangpau ci ni na. Tun ei pau a khat ci lai ding, i Zo pau ah. Ken puakkhop kong cih nak ne no bang ci ding? Zang na ci ngiat ding maw. Tua khit tak ciang a nihna, sepkhop kong cih nak le no bang ci ding? Liau na ci dingin. A thumna, Nekkhop kong cih leh bang ci ding? Lim na ci dingin liau bel na ci lo ding maw, ia Sia Sum nang dana. Ok. Nekkhop bel lim le lim in tete liau zong liau bel hi na hiang puak, sepkhop pen liau hi zaw ding mate. Ok, le di hia guai. Kha ni thum, puakkhop, sepkhop, nekkhop. Nasep ding sim tua na ci den leu cin. Tua hong nuam mahmah pah ding hi. Amen. Hai le, guai, nai 9 sat dih ta kei ka lupun tang lum phot ding ka hia le. No San Antonio te pen 11, 12 khong pen khua phawk nai kei mawk uh cin. Lai Siangtho i et tak ciangin ah zing tungin a cih pen na tam mahmah se ve. Lum baih din lol leng bel a hoih zaw maw. A hiang no zia hin ken bel hong khel sawm keng no thu ci ni inah. Inah nai 9 bel ko lum dinga kithawi nuam ta hin ko zat ngeina hi le ci ni in maw. A hiang, no kianga om kaite no dan kong zuih phot kul ve. Tuni tak i thulu pen Jesu tu laitak leitungah om hileh bang pawlpi ang kikhawm tam? Jesu tu laitakin ah San Antonio Zomi SDA ah pawlpi ah hong pai hileh hihte in no lang set lo, lang hopih lo ci-in ah na kilehkik kha diam? Ahih kei leh kikhawm dingah pai takpi biakinn kong hong a lut sawm leh a sunga Khristiante pen a nam tuamtuam, ahi vitvit, zakhu khawng, zugim khawng, biagim khawng nama hih pawlpi ah bel kikhawm nuam nawn keng ei ci-in hong kilehsan kik kha mai diam? Jesu tu lian laitakin hong tuaksuk hileh bang pawlpi ah hong kikhawm tam? USA ah denomination i cih, Adventist zong denomination khat, Baptist zong denomination khat, RC zong denomination khat. Tua dana ei pawlpi, Zomi pawlpi a nennen hi loin denomination bekbek pen 300 val pha hi ci. 300 valte inah ko zong Khristian hi ung ei ci tek uh hi. Bek tham loin sect le cult a kicite tawh gawmkhawm ngeingai lai hi leng denomination bekbek pen 500 val hi ci. Tua 500 valte in Jesu nungzui Khristian hi ung amau tekin kici uh hi ci. Tua denomination khatah pawlpi tuamtuam om lai maw, a neng a ke, A pan Z dong a tuamtuam om lai. Tua pawlpi khat tekin ko pawlpi pen a man pen hi ci tek uh hi ci ahi ve. Maw taw, Laipian in zong ko zong a man pen hi ung ci, Siangsawn in zong ko zong a man pen hi ung ci, Catholic in zong ko zong a man pen hi ung, a masa pen hi ung ci, Adventist in zong, EBC in zong, pawlpi khempeuh ko pen a man pen hi ung ci tek hi ci. Jesu la khat bek mah hi a, bang hang a nungzui hih ci katkhiat ziazua hiam? No le no na kidong ngei uh na. I Lai Siangtho la khat bek, i pawlpi la kibang lo, ka ziazua, bang hang ka ziazua hiam? Hih 500 val denomination-te a vekpi in a man mah diam? Mi pawlkhatte in ah, khatvei numei khat kiangah ka pai leh a pawlpi min gen dah ni in ah, Pasian thu gen nai lo in aman hong dal kol ahi ve, ka kuai sing sun kol. Jesu min tawh dai ka kung hi a cih dan a dai kung. Siapa Khai aw, pawlpi cih bel i kibat loh hangin i tun nading a gate a kibang hi. Ci nong hi zen ahi ve. A tun nading a gate a kibang hi. Tua gate i tun nadingin ci, pawlkhatte saihtuai tuang ding uh hi ci. Pawlkhatte thawlazi tuang dingin puduk padak padak ci a kimuh ma bang a gin kiza khol zezen ding hi ci. Pawlkhatte pen 125 motorcycle tawh ziu. Pawlkhatte sakol leng tuang ding uh hi. Pawlkhatte mawtaw tuang ding uh hi. Pawlkhatte meileng tuang ding uh hi ci. Pawlkhatte vanleng tuang ding uh hi ci. I tuanna le i tot lampi a kibat loh hangin i tun nading gate bel kibang hi. Hong ci bilbel ahi. Ok. No na bangci ngaihsut tam, bangci dawn kik ding guai. Ama genna a cihnopna pen i pawlpi kibang kei, pawlkhatte SDA tung tuang ding, Pawlkhatte UPC tung hong tuang ding, pawlkhatte RC tung tuang ding, tawsat ding, leng kheukheu ding, i tun nading kei kibang hi a ci nuam ahi ve. Tua leh Lai Siangtho in bang a ci diam? Mate, i tun nading bel vangam hi, kibang hi, i geih kibang hi. Lai Siangtho in bel Jesu bek bangci lampi hi, kei in lampi ka hi hi ci. I tun nading gei a kibat mah bangin i tot ding lampi zong bangci a kibat kul hi. Lai Siangtho in lampi, vangam tun nading lampi nih le thum om a ci na. Kei Lai Siangtho a bel ci lo ai ve, no a bel thei kang mete. Lai Siangtho in i tot ding lampi nih le thum om hi ci lo. Jesu bek lampi hi, lampi khat bek hi om hi. I tuanna, i totna lampi a kibat loh hang i tun nading kibang hi cih pen i sang thei diam? Zaknop mahmah in a hiang man lo deuh ai ve. Hi lo deuh se ai ve. Bang hang hiam cih Lai Siangtho in Jesu bek lampi hi. Kei in lampi ka hi a, tua lampi bek mah in thuman thutak ahi a, tua thuman thutak bek in nuntakna hotkhiatna hong tun ding hi ci. I am the way, the truth, and the life. Mate. Kei in lampi, tua lampi khat bek mah pen a man hi ding. Hia zong lampi khat in hi man in, hia zong lampi khat in, hia zong man a cina Lai Siangtho in ci lo deuh se hi. Lawmte khat in dotna khat hong dong. Guza poison. Poison guza pen expire date bei le a lauhuai tektek dia ci se. Buai bang a ci tam. Guza pen a expire date bei le a gu a khauh tektek tam ci ai ve mate. I gen nop tua hi kei inah. Guza thawl khat a tungah poison na lawn khak a na ciap khak ta si ding hi teh kici lian ding hi, immediately dead hi zen ding mate. Tua poison pen ken la dingin note muhna ah zingciang nek khawm nek di cai ciang maw? Wine sungah themtang sung kiaukiau dingin tete ken hayang sung din hong pia leng na dawn uh dia? Na dawn nuam uh dia? Cingcing. Ken guza pen poison pen maw themta la dingin ah wine sungah grape sungah thun dingin hong pia leng na dawn nuam dia? Dawn nuam lo mete. Bang hang dawn leng kipuk gai di ven, si gai di ve hang. Ahi hang ken tua ka hih lam pen theisak lo ding, tua guza pen sel dingin ah no theih loh kal a ia dailen buk sung khawngah tua gutui mah pen i nek khawm a i zat ding lenggah tui lakah themta na hel kiaukiau dingin zut kiuhkeuh dingin guza cihte mu lo dingin hong ban piak leng na dawn uh dia? Dawn ding na hi ve ua. Bang hang guza cih mu lo, label ah zong poison kici lo, ka koih lam zong no mu lo hi leucin dawn ding. Tua pen thei lo i cianga Jesu in thuman bek zang hi ci. Mi a ngah nadingin ah zuau themthem helkhawm cih bang pen ama ah om peuhmah lo hi. Satan pen Lai Siangtho in bang cia le a tunga patin zuau khempa ci hi. Satan pen ci commingling of good and evil ci-in ah a hoih le a hoih lo, a sia le a pha helzau helsiam mahmah hi ci. Zuau le thutak helzau in ah mi tampite pen ama pawlin ngah hi ci. Mangte in ah naked lies don't deceive people ci. Zuau guak bekin mi khem zo lo, thuman themthem a pa ciang mah tup nop khem nop kisa mete. Lai Siangtho sungah zong Satan pen thu zuau gen ding bekbekin tuat kei bo maw? Samuel masa lian 28 ah, a neu 19 ah, 1 Samuel chapter 28 verse 19 ah, Endor dawi nupinu kiangah Saul kumpipa va pai. Ka dot ding mi mahmah kamsang om kei in, dawite hong sapsak in a cih leh tua dawi nupi, Endor nupinu i dawi siampu ci ni maw? Tua nin kua sapsak a le? Samuel sam mawk ai ve. Samuel dan khat, Samuel koi lam pan hong pai cia le van pan hong lengsuk hi ci loin leilak pan hong kahto ci mawk ai ve. Tua Samuel in Saul kumpipa kiangah zuau a khemna, zuau khem lo, nang le na tapa gal na kisim dinga na si ding uh hi ci. A gen banga tangtung lian, tua le tua dawi kungpu Dawi siampu nu i thugen pen man ahih ciang amah pen Pasian zat ai dia? Hi lo. Satan in zong a kisap hunin thuman hong hel kiaukiau in thuman bekbek a gen hun zong om thei lua hi. Lai Siangtho ah hih munah kimu sitset hi. Lai Siangtho ah bang ci, to nihna kisem thei lo ci nungin gen ve le mate. To nihna kisem thei lo. Jesu in kei pawl lote bang ci a le? Ka lang hi ci. Ei, kei hong pawlpih lo peuhmah ka gal, kei hong langpang hi na ci hi. Mate lian 16, a neu 18. Mate lian 16, a neu 18 ah Jesu in pawlpi nei hi ci. Tua a pawlpi pen bang tungah kilam ding hiam cih leh suang tungah a pawlpi phut hi. Upon this solid rock I will build my church. Jesu in pawlpi nei ci bang, hih suangpi tungah ka pawlpi lam ning ci ahih ciangin Jesu in pawlpi man khat leitungah nei ei cih pen i thei ding kisam hi. Mate lian 16, neu 18 tungin ah a pawlpi a dingin hong pai kik ding hi ci lai ve. Tua leh pawlpi in inn, building a gen nuam a hiam? Hi masa lo hi. Pawlpi in bangteng hih, bangteng do, khuamial pan khuavak ah paina, a man lo pan a man ah, thuman lohna pan thumanna ah, mawhna pan gupkhiatna ah, tua in Jesu pawlpi hi. Amen. Efesa lian 4 neu 5 denin, Nu Niang San in zong sim khin in ah, Efesa lian 4 neu 5, Lai Siangtho in Topa khat, Topa bangzah? Khat. Upna bangzah? Khat. Tuiphumna bangzah? Khat. Khat vive. Ahi hang i pawlpi lah i khutme kikuai zo lo, tam lua, sim zo hi lo. Johan lian 10 a neu 16 ah, tuu hon khat, tuucingpa khat a om ding hi ci. A masa verse te i et kik tak ciangin ah, tuuhuang sungah om lo tuu dang om lai bel na ci hi. Philippi a lian 2 a neu 2 ah, lungsim kibang, itna kibang ci. Jesu nungzui taktak i hih leh kibang ding hi. Pawlkhat pen a ni tuam a kikhawm, pawlkhat a ni dang a kikhawm cih bang pen om lo ding hi. Mate, sih khit ciang kha van a kahsak tawh, kha lei ah pumpi a kikhen lo tawh, tua bangah om lo ding. I upna pen Lai Siangtho in bang ci? Khat hi ding hi. Lai Siangtho a man takah i khiat a, hih dan lian i up leh pen Jesu nungzuite pen khat hi ding hi, ci-in hong gen hi. Acts, Sawltak a lian 2 a neu 1 ah, mun khat ah omkhawm ci, Kha Siangtho kibua hi ci, khat a man a om kul hi ci. Huai, Kha Siangtho Pentecost pawi lai-a mihing 120. Tuni ei teng pen bangzah i pha dia? 50 khawng maw, 60 maw? I phak li bek dia maw? Mihing 120 pen one accord, one pray, mun khatah mi khat bangin kithutuakin a om tak ciang tua bang kia? Kha Siangtho kibua thei pan ahi ve. Kipumkhatna, mataw, lungsim kikhatna. Tua dan Jesu nung a zui taktakte pen kipumkhat ding, upna khat ding, ngaihsutna khat ding, pumkhat ding hi cih pen kitel thei mahmah hi. Bang hang Khristian kicite group 500 val bang pha i hiam? Pasian kammal, ahih kei leh Lai Siangtho i san gaih loh man hi. I khiat dan a kibat loh man hi. Lai Siangtho sang gaih leng lametna khat sungah i lungdam khawm ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho bek mah in hong gawm khawm thei hi. Amen. Tua na zakte inn i tun ciangin ah i Lai Siangthote bang ci, en kihamtak ni in ah, Korean-te bang lo, Berea-te bang ding ci maw. Khat veve en, revival ahi zongin, crusade ci zong, effort bawl, sia khat hong pai leh amen, halleluiah ci in ah, ciah, inn tun ciang lai la sim tuan lo. Sia dang khat hong pai leh la amen, halleluiah, thukim hi den pe, a mai-a kiapna sam leng kiap hi den pong. Ei ngiatin Lai Siangtho sim ding, sittel ding. Hih a gen pen a man mah hiam? Mataw, mi gen a i pianthak pen second hand hi pan ahi ve. Ahi hangin nang ngiatin Lai Siangtho simin thuman na muh leh pen tua pen first hand hi ta. Amen. No second hand tawh pianthak sawm maw, first hand tawh pianthak sawm? Ei ngiat a i sim tak ciangah second hand om nawn lo, first hand hi ta in, tua pen kip mahmah hi ci ahi ve. Amen. Tua Johan nihna lian 1 neu 10 sim lai ni. Mi khat hong pai-in hih thuhilhna mah a hilh kei leh muak kei unla, na inn uah zong tungsak kei un. Satan in Jesu thu zong hilhin, ahi hang a hi lo lamin hilh thei cihna hi. Kei gen thu lo a dang a gen om leh tua pen thuman loin, na inn uah zong tungsak kei unla, muak kei un. Hih gospel lo a dang a man om lo hi, a ci ta hi ve. Khrist in a pawlpi Lai Siangtho tungtawnin phutin ngeina pan hi lo a, thukham tungtawnin phutin mi bawltawm thukham pan hi lo a, tua pen na thukim hiam? Jesu in piakna group 500 lakah khat nei hi. Ok, tun i thulu a lut ni, tua teng pen thumaisa, introduction. Jesu hong paisuk hileh koi pawlpi hong kikhawm tam? No le no na ngaihsun ngei uh tam? Hih ka omna pawlpi pen Jesu hong pai leh hong kikhawm nuam mah diam? Hong kikhop nop nadingin ei i om mah hiam? I doctrine-te a man hiam? I upnate a man mah hiam? Tua pawlpi lian 500-te koi man hiam cih en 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 kin zo lo diam? Gentehna in ah denomination 500 pen hih man maw man lo cih sit kul lo, i sit zonga zawhak lo diam? Ahi hang i hih ding khat pen bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a man pawlpi a zia, a characteristic pen hong lakin hih dan a zui pawlpi bang om hiam cih en leng kimanlang zaw hi. Khatkhat a i ban sit sang a man pawlpi a cin hih dan hi cih teng i theih khit ciang hih leh hih upna le bang pawlpi kitutiak hiam, kuaten hih upna len hiam cih en leng a man pawlpi kithei masa pen ding hi. Mate lian 7 a neu 20 ah na khat peuhpeuh pen a gah pan kithei ding hi ci. Lai Siangtho in hih pen kamsang man maw, pawlpi man maw, sia man maw cih pen na theih nop vua leh a gah pan kithei ding hi ci. A min pan hi lo maw, a nim pan hi lo, a pawlpi mi tamna pan hi lo, thugen siam dangnal pastorte omna pan hi lo, a pulpit uh suai tawh, suaizawng tawh kizemin tua pawlpite pen pawlpi man hi ci lo. Bang pan cia le guai, a gah pan kithei ding hi. Tua leh Lai Siangtho in koici gen hiam, en suk lai ni. Gentehna in ah, tun hih teng lakah papi hon khat, den a nupi bel 13 om ngel ven maw, a ding lo zong om kha lai in cin. Papi zong tua zah mah om ding ci ni, a tomin. Ken ka pa bang om hileh, ka pa khat in hong gen sin vua ci leng, ka pa pen koi pen hi ding a cih. Ken a zia tong hong gen kei leng, he, Sum Nang maw, Sia Mung San maw, Sia Pau Pu maw cih pen na ummawh tek bek hong gen ding, kuan man thei lo ding na hi ve vua. Ai na, a hiang ken hih teng panin ah ka pa pen maw, a thasang, pi 6 khawng a pha ding, a talkolh, a mit ah tua om, civom tua teng a nei, a puan pen tua silh, cih danin hong gen leng, ka pa koi a hia hong ci leng no bang ci ding? Hi ei cin zong ding, en pah ding, hi ei na pa. Ai na, tua ka gen man pen ka pa hong gen vo ci leng, khaw dakdak dingin thei lo ding ci ni ei, a kithei nai lo khatin tuat leng. Tun tua dan mah in ah pawlpi man i cih pen Lai Siangtho in a characteristic, a hihzia ding teng pen hong gen ahihna, Topa tungah lungdam ko hang ci, bang hang lungdam ko? Jesu in a pawlpi zong a hihna pawlkhat Lai Siangtho tungtawnin hong lak khin hi. Tua teng pen en suk ding hi hang. Denin denomination a vekpi in gawm bangzah pha ci le? 500-te khat khatin et kul peuhmah lo hi ci. Mangmuhna lian 12 a neu 17. Mangmuhna lian 12 a neu 17. Mangmuhna lian 12:17. Tua ciangin hih pen khat hi pai ve. Pawlpi man pen koi dan hiam cih et nadinga a characteristic, a zia tong khat. Tua ciangin tua numei tungah gulpi sikhiam thangpai a, Pasian thupiak mangin Jesu teci panna a len a om lai tua numei tate sim dingin a kuankhia hi. Gulpi a cih ciang kua? Dawimangpa Satan. Mete. Tua leh numei a cih ciang kua? Pawlpi. Tun Mangmuhna bup ah, Mangmuhna a lian 1 pan 22 ciang om ahi ve. Mangmuhna a lian 12 in pen numei, gina numei, puanpak silh. Tua numei thu, numei hoih thu ci ziau nei tua gen ahi ve. Tua leh Mangmuhna 12 in kua gen hiam cih leh pawlpi man thu gen ahi ve. Inn tun ciang na sim vo maw, Mangmuhna 12 in numei siangtho thu hong gen in, tua numei a cih pen pawlpi a gen ahih cianga, Mangmuhna 12 in a man pawlpi thu gen. Mangmuhna 17 in bang pawlpi thu gen hiam cih leh numei gilo cihna. Mataw, a Herod cin, numei gina lo, a muk bang sansak dingin, lukhu kua dingin, lenggah thai a tui dima tawi ding. Tua numei gina lo a cih pen pawlpi man lo a gen hi ziau hi ve. Tua cianga pawlpi 500 bang om lakah a man a man lo i tel nadingin Mangmuhna 17 in pawlpi man lo numei hoih lo thu gen a, pawlpi man na theih nop leh Mangmuhna 12 numei hoih thu na gen hi, tua teng pan ken thei hi. Hih lai-ah a cian lai ci. Mataw, a om lai, a beibang, Mangpau in ah remnant ci. A cian lai pawlpi pen tangtawng pek pan a om khinsa cihna hi pah hi. Tua pawlpi man in bang teel len ding hiam cih leh, Mangmuhna 12 a neu 17 ah bang, hih pawlpi man in bang len ding hiam cih leh, khatna, Pasian thupiak a mangte ci ahi ve. A Mang lai in ah, keep the Ten Commandment, thukham 10 a lente, thukham 10 bei khin hi na cih leh nang omna pawlpi pen a man lo hi ta. According to Revelation chapter 12 verse 7. Na omna pawlpi in thukham om nawn kei, kisam nawn kei, bei khin a cih leh tua na omna pawlpi pen a man lo. Bang hang? Mangmuhna 17 in ah pawlpi pan numei man in hih Pasian thukham pom ding hi, nial lo ding hi, khatna. A nihna characteristic pen pawlpi man theih nadingin Jesu teci panna len ding hi ci ahi ve. Jesu teci panna a len ci leng bel pawlpi khempeuh len ing ci ding ahi ve. Ai, koi ci let hiam cih zong i kan kul lai ding ci ni. Mangmuhna 19 a neu 10 ah. Mangmuhna 19 a neu 10 ah, Jesu teci panna i cih in kamsangte lai-atte um a sang cihna hi. Tua leh kamsang nei kua pawlpi om ahi a? Kamsang tawh a kimakaih kua pawlpi om hiam? Tua ahi ve. Tam lo liangin a man om lote hi lo. Khat tawh kimakaih dingin kician taka sit, kum 10 bang sit a, Lai Siangtho tawh kituak to a, a kimakaih kua pawlpi om hiam? Bang hang hiam cih leh pawlpi man i cih pen thukham, thupiak 10 a lente ding a, Jesu teci panna a len, kamsang tawh a kimakaih pawlpi ding hi, ci hi mawk e ve. Tua leh Pasian pawlpi in ah Lai Siangtho lui hemkhia in ah Lai Siangtho thak, New Testament bek sang cih dan hi lo hi. Thukham kua teng sang in ah a lina pom lo cih bangte hi lo ding hi ci. Pawlpi man in kamtuam pau ding cih zong Lai Siangtho in gen tuan lo hi ci. Tua leh pawlpi man i cih pen tun hih lai-ah nih mu khin ta hi maw taw. Khatna bang a le, thukham 10 nial lo ding, len ding, pom ding. Nihna, Jesu teci panna len ding. Jesu teci panna cih pen kamsanna kha a um, kamsang tawh a kimakaih pawlpi khat hi ding hi. Isaiah lian 8 a neu 20 en pang ni. Isaiah lian 8 a neu 20. Thukham le teci panna tawh a kituah kei leh amau sungah bang om lo ding cia le? Khuavak om lo ding hi. If they don't have the Ten Commandment, mate, the testimony of Jesus, there is no light in them. Amau sungah khuavak om lo hi. Thukham le teci panna tawh a kituah kei leh amau sungah khuavak om lo hi. Isaiah lian 8 a neu 10 tua na ci sitset. Pawlpi man tehna pen biakinn golna tawh kitehna. Hihte biakinn pen million bang man ahih ciang hihte a pawlpi man hi ding hi. A kici thei dia? Kici thei lo. Aina, Hihte pawlpi a biakinn uh pen suaizawng tawh kizut in ahi zongin, pay off khin uh ahih ciang ahi zongin, thugen siam tawh kiteh lo pawlpi man cih pen, thukham 10 le Jesu teci panna a len lo pawlpi ah i kikhop ciang nuam lo tuan peuhmah lo in ah, a len pawlpi ah i kikhop sang bang nuam zaw kha lai ding hi. Amen. Amau biakinn nei-in nuam lua hi ven. Sia zong kicing nei uh. Biakinn neih mana pawlpi man hi lo. Nihna, amau ei pau tawh biakpiakna bawl ahih cianga Zopau tawh biakpiakna bawl khempeuh pawlpi man hi lo. Thumna, amau praise and worship nopci lua hi ven. Praise and worship nopci khempeuh pawlpi man hi lo. Lina, ka zi ka tate ka sapna a siapa un hong huh ahih cianga tun ka zi ka tate hong tung thei ahi ve. Ka neihsa uh ka inn lei ding lai vua zong siapa un huh in a down payment bang hong piaksak hi lo maw? Tua bang cihna lel tawh pawlpi man hi lo. Mate, a ngana, a siapa uh thugen siam lua hi ven. Thusia gen tuan lopi a siate un thugen siam omna pawlpi pen pawlpi man hi tuan lo. Ok. Ahi hang amau maw ci ahi ve. Mangmuhna 12:17 nei ngiat lo. Satan pen a siapa helhzau siampa i cih mah bangin a dawn nop dingin i duhte bangci hong tamsawi in ah Satan niangtui dawn nop hi, hi mawk ahi ve. Tun na pawlpi khat peuhpeuh lut dingin thukhun dan a lawphuai theihtheih dinga hong bawl a, hong lut nopsak leh i pawlpi pen sitphat kul ahi ve. Ahi hang a hamsa ei, hih pen baih lo dih vaw na cih nak leh hih pen kongkaw cik hi ta ahih ciangin a man pawlpi ah i lam pen themthem hang kidawk ta ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in pen Satan in a man lo pawlpi ah na lut nop nadingin aman ama niangtui bangci a lim deuh ding le a dawn nop dingin bawl hi. Lawm bangci a tua pawlpi ah kikhawm na hia? Ka zi pai ahih cianga, ka ute tua pawlpi ah om ahih cianga, na om khin ahih cianga, amau maw, amau pawlpi mi lote nangawn a sih ciang vui hi lo maw? Tua dan ciang tawh pawlpi beel na hih khak leh na upna khatvei sitphat kul lai hi. Mate, i upna pen sitphat kul lai ve. Kei bang ka theih sitset khat om ahi ve. Pawlpi ki-apna nei lo. Ki-apna nei lo ahih cianga khat peuhpeuh na ki-ap uh. Gen, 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 gen in tua khat cianga a sawt lo a, tua pawlpi a ki-ap ing ei, zasak ahi. Bangci a ki-ap na hia ka cih leh, amau pawlpi mi lote nangawn a sih ciang vui ahih cianga belh tak cing ka sa. Tua leh tua pa in ah, tua nu in ah a pawlpi pen a belhna pen thuman tawh beel ahi na? Hi lo. Ama pawlpi mi lote nangawn si vuisak cih tawh a beel hi in, pawlpi man cih tawh a beel hi lo. Ei ngiat in zong i upna pawlpi pen pawlpi man hiam cih tawh i belh ding a thupi penpen ahi hi. A kuakua, mi tamna, i sanggamte, i meltheih tanau tamna, i behpung tamna cih tawh pawlpi i belh leh upna tawh hi nawn lo ahih manin tua i belhna pawlpi pen pawlpi man hi thei lo ding. Upna tawh i teel ding, tawm ta leh, hamsa ta leh, hih pen man ei, Lai Siangtho tawh kituak pen ei i cih leh tua pawlpi pen a man pen ing hi ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Peter masa lian 3 a neu 15 ah, a hang i gen theih ding ci hi. Thu khat peuhpeuh, i lametna khat peuhpeuh hong kidot tak ciangin a hang i gen theih dingin Lai Siangtho in gen hi. Na gen pen Lai Siangtho tawh kituak maw cih hi lai ding hi. Bang hang kunza sahdah sa siang lote hih lo hong dong un ci. Bang hang Sabbath tang ka hiam hong dong un ci. Lai Siangtho tungtawnin hong sim ding hing ci-in ah C.D. Brook in ah gen ngiat hi. Khangtangthu masa lian 17 a neu 27 ah. Khangtangthu masa lian 17 a neu 27 ah, Topa thupha hi tawntung ci-in ah, forever ci-in ah, a kikhelkhel nam thankik dan hi lo hi Pasian pen. Tua ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh, "I am the Lord, I change not. The church said, we will change it." Mate, Topan pen kei pen kikhel keng ei, a tawntung a kip hing ci-in. Ahi hang pawlpi in ah ko pen khel thei ung. Pawlpi khat in bang ci hiam cih leh, ko Lai Siangtho sang, sang zaw ung ci ahi. Pawlpi a om khit tak ciang Lai Siangtho hong kibawl pan ahih manin pawlpi pan hih tan pha in Lai Siangtho a nuai a om in Lai Siangtho ka ut vua le laih thei hi ung a ci uh ahi ve. AD 336 Council of Laodicea in ah tua bangin ah ko khel thei ung na ci sinsen hi. Pawlpi in Lai Siangtho khel theihna nei hi ci ngiat uh ahi ve pawlpi khat in. Ahi hang Topa in bang ci, kikhel thei lo, ka kammal kikhel thei lo, kip tawntung ci hi. Mate lian 7 a neu 13, 14 ah nuntakna a hun a tun bang ci a le, nuntakna a tun kongpi zai ci a, neu a ci, siatna a tun kongpi tanzau in lian hi. Mi tampite in khuavak sangin khuamial deihzaw a, thuman sangin thukhial deihzaw ta uh hi. Nungin ah i gen khat zawzaw teel in cih lai-in ah mi tampi takin ah kong tanzaute ne a baih, amau benefit ding, sih gin nadinga a hoih pawlpi kiteel ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak pawlpi kiteel nawn lo. I sih ciang hong vui zo ding, sumdon a tam lua khawng pawlpi ki-ut lo. Mate, biakinn nei nai kei un, hih bel va lut leng i sum bei luante cih khawng tawh. Tua dan hi lo dingin Lai Siangtho tawh kituak ahih nak leh bang ahi zong i lut ding. Thuhilhkikna lian 7, a neu 7 ah bang na ci hiam cih leh, tamzawk mana a Topa teel, Topa in teel hi lo hi ci. Pasian in a tamzawk mana Topa in teel. Pasian pen Lai Siangtho sung i et suksuk ciang, Pasian pen democracy Pasian hi lo. Democracy Pasian hi leh Kanaan gam a et lai-in mihing 12, 12 ten bang ci, zo ding hiang ci, 10 ten bang ci, lem lo hi, kauphe bang hi lel ing. Pasian in tua tawh a tamzaw thukimna tawh sem lo ahi ve. Ahi hang amau 10 ten zo ahih cianga, tawkik ahih cianga kum 40 sung zekai Topa. Mate, Pasian a pen democracy, mi tam zawzaw ci hi loin ama pen thuman zawzaw hi zaw hi. Amen. Noah hun lai-in kitel mahmah hi ve. Lai Siangtho siamten tua hun lai-in mi a million bangmah om dinga na gen. Ahi hang a mi a tamzaw tawh thukimna hi leh tembaw lam lo dingin tuicin zong a tung lo ding ahi ve. Ahi hang mi giat bekbek in kum 120 sung Pasian thu tangko ko in lamlam in a tawmnate bangzah a tawmzaw in thuman ahih manin zo veve in a dang khempeuh si-in giat bek suakta hi. Pasian pen democracy hi lo hi. Abraham le Lot hun lai-in khuapi nih lakah mi bangzah om ding, San Antonio mi phazah pha tam bel thei khang. Khuapi nih lakah mi bangzah bek suakta le, li bek. A tamzaw tawh pai ding le, a tamzaw tawh pai ding le tua khuapi a kihal ding a, kihal lo ding. Pasian in hal veve in li bek suakta hi napi, Lot zi in bang ci lai? Vantung mi in a pumpi a sa kaikhia zo mah taleh a lungtang kaikhia zo lo ahih manin le-et kik hi ci ahi mate. A pumpi pai in a hiang a neih a lam, nupite vai dan in a suai nikte khawng mah mate. A suai kiteng mah lunghimawh hi ding a le-et kik leh cikhuam suakin li a suakta lakah khat tan beh lai-in thum bek suakta hi. Pasian pen democracy hi lo hi. Pennsylvania Allentown khua ci khat pen a sia mahmah kigen hi inah, tua khualai-ah Allentown, Pennsylvania Allentown khua va vakin va pai lecin nakpi takin kiko inla, "Hei, zu ka khamtak dawn ding hing," ci lecin ci. Kuamah in tua ci gamtat peuhmah ken hong ci lo ding a, "Kei zong ut, kei zong zui aw sak aw," hong ci lai ding uh hi ci. Ahi hangin ci, tua dan lian mahin nakpi takin Allentown khua kiko inla, "Pasian nasemin mission trip ka pai ding hi," ci lecin, pai mahmah ken, tua ci ken, kuan man hong um kenteh a tuamtuam, cial lohsa inah counselor advice tuamtuam hong kipia ding hi ci. Tua leh hih in bang a gen nuam hiam cih leh, mi Allentown bang i tatdan tawh hileh amau a hoih lo lam bekbek ah tha kipia. Zu nek ding ahih leh kei zong zui zak o cin, Pasian thu gen ding gen peuhmah ko kuan man ngum kenteh ci a lehkaih ding vive. Tua leh Pasian a pen democracy hi loin thuman tawh kalsuan zaw in, tamtawm hi loin a man tawh a kalsuan Pasian hi. Luka lian 12 a neu 32 ah, "Tuuhon tawmkhate aw, na Pa un note gam hong piak ding lungkim khin ahih manin lau kei un," hong ci hi. Bang a cihnopna, tuuhon tawmkhate aw a cih ciang tam het lo hi ve. Pa in note gam hong piak ding lungkim ahih manin lau kei un. Thuman ahih nak leh na tawm hang un bangci, lau kei un. Amen. Pawlpi man khat om hi. Man kei leh gulpi in do lo ding ahi ve tua pawlpi pen. Mangmuhna 12:17 ah, tua numei pawlpi tungah gulpi nak heh mahmah hi ci ahi maw? Bang hang heh? Satan pawl hi lo ahih manin, Satan gal ahih manin, Pasian pawlpi ahih manin Satan lungkim lo. Satan pawlpi hi khin leh a do nading thu om lo, ama hi khin ta hi ve. Tun gulpi heh mahmah cih khit nungsang tua thukham sawm le Jesu teci panna a lente pen Pasian pawlpi man hi ei ci kithei ta. Bang hang? Gulpi heh mahmah in tua numei suan le khakte a do dingin, a sim dingin, a beimangsak dingin a kuankhia hi ci ngiat hi. Tun hih lai-ah kamsangte, lai-atte um uh ahih manin tua pawlpi mante in mite silh bang silh lo hi. Mite dawn bang dawn lo hi. Mite kikhop ni-in kikhawm lo hi. Mite nek bang ne lo hi. We are heading in the right direction. A man lampi i tawn hi. Luka lian 6 a neu 16, Luke chapter 4 verse 16 ah, Jesu in Sabbath nisimin a ngeina bangin biakinn pai hi, kikhawm hi. Tun hih lai-ah i tel dingah, leitungah a om lai-in Sabbath tangin, vanthak le leithak a tun ciang Sunday tang tam Jesu in. Jesu kikhel lo, zani tuni cih pen i theihsa hi. Johan lian 15 neu 10 ah, a Pa thupiakte zui hi ci. Thupiakte pen ei hoih zawk nadinga hong kipia ahi hi, i zuih ding ahi hi. Zani genna bang ci, Topa Jesu in singlamteh tungah a sih dongin bang ci a le, a Pa thu a mang ta zen hi ci. Thumanna pen Pasian deih ci ni. Johan lian 15 neu 10 ah, den in sim khin ngai. I Topa Pasian pen zani tuni zing ciang a kikhel lo Pasian ahi hi. Hebru lian 13 a neu 8. Tun, Mangmuhna lian 12 a neu 6 ah en ni. Mangmuhna lian 12 a neu 6 ah, a numei pen Pasian in ama dinga a bawlsaksa gamlakah ni 1260 kikem dingin a tai hi. Numei cih ciang pawlpi, Mangmuhna 19 thu gen ci, pawlpi man thu gen. A numei pen Pasian ama dinga a bawlsaksa gamlakah ni 1260 kikem dingin a tai hi. Ezekiel a lian 4 a neu 6 tungtawnin hih prophecy pen i tuat tak ciangin ni khat pen kum 1000. Tua leh ni 1260 i cih pen kum bangzah hi dia? Samuel. Ni khat kum khat hi leh. Tensia. Mathematics. Kum 1260 mah i pah kem maw te. Ni khat kum khat a i tuat tak ciang. Maw, tua ciangin ah, numei pen tua hun sungin gamlak a tai ding cih ciang, a bawlsia khat om ding cihna hi ve. Satan hun kipia. Pasian in ah, Job pen kisakpih thei mahmah hi ve. Ka midik Job na mu hiam? Satan in bang ngen a le, amah tuang pia lecin, hun hong pia lecin, a pumpi hong sukha lek ci a khuanzi ngenngen. Tun Pasian in Satan ngetmet pen, hei, mi siangthote na ut bangin bawlsia uh, ken kum 1260 hun hong pia ing ei. A pawlpi man pen bei lo ding ahihna, amah khan ahih manin, mi siangthote kum 1260 sung Satan khut sungah a hun pia hi ve. Tua lai-in, Roma pawlpite in ah, amau up bang a um lo Pasian pawlpite pen bawlsia in thatin kum 1260 sung bawlsia hi. Tua lai-ah gamlakah a tengte tuni dongin kimu in Italy gamte, France gamte, amaute pen bang kici hiam cih leh Waldenses, Albigenses, Huguenot kici in ah, tuate pen tu dongin ah archaeology te ahi zongin tangthu panin ah kikan thei in, hihte pen Pasian pawlpi man, thukham sawm le Jesu teci panna a lente kici hi. Tua pen 1260 kici pen bang kum pan kipan hiam cih leh prophecy i et tak ciangin ah AD 538 pan AD 1798. 538 AD 1798. Tua kikal pen kum 1260 ahi ve. Tua hun sung pen history ah bang kici hiam cih leh khuamial hun, Dark Age kici in ah, amau up bang Deihsuak taktak a bia kha lo. Bang hang, Roma pawlpi in ukcip in amau up bang a om lo khempeuh that, bawlsia, tua dan hi ahih manin tua hun sung teng pen Dark Age hun kici hi. Tua leh gamlak a tai in khuapi sungah om kha lo cih hih hun sung tenga piang pawlpi ahih nak leh pawlpi man kici thei lo. Bang hang, ama pawlpi man numei suante pen tua hun sungin gamlak a tai ding hi ci ahih manin tua gamlak a ten pawlpi organize thei lo ding. Tua AD 538 pan 1798 kikal a a kiphuan, a kiphut organization pawlpi tuamtuamte pen pawlpi man lakah kihel thei lo limlim. Tua ma ahih kei leh tua khita hong piang pawlpite pen pawlpi man lakah kihel thei pan hi cih pen themkhat tel thei din lamen ing. Khangnoten bel tel hak a sa tam maw, U Hamten bangci na man thei uh diam maw? Tua leh pawlpi man i etna ah tun AD 538 ma ahih kei leh 1798 Pope Pius a kithat khit zawh, a sih khit zawh Napoleon galkap mangpa General Berthier in Pope Pius va man ek ziau ahi ve. Piantit va paipih in thong sungah si. Tua kipan pen amau aana, Roma pawlpi aana hong bei ta. Tua khit a kiphut pawlpite pen a man hi thei pan ding hi ci ahi ve. Tua ma AD 538 ma le tu AD 1798. Tua leh AD 1798 khit a kiphut pawlpite en pak ni. Sanggam pawlpi a phuan pen John Darby. England panin ah 1828 a hong phuan ahi ve. Tua khit tak ciangin ah Latter Day Saint ci-in Mormon i cihte hi lo diam aw. A phuanpa pen Joseph Smith hi-in ah 1830 hih USA mah pan kiphuan. Tua khit ciangin ah Seventh Day Adventist Ellen White 1860 USA mah pan. Salvation Army William Booth a phuankhiapa 1865 England pan. Jehovah Witness a phuankhiapa pen Charles Russell 1870 USA mah pan kiphuan. Christian Science ci-in a phuankhiapa pen Mary Baker Eddy 1879 hih USA mah pan. Tua leh hih pawlpi teng lakah bangten dena letkhanna nei hiam ci ahi ve. Mangmuhna lian 12 a neu 17 pen i thubulphuhpi pen ding hi kha in cin. Pawlpi pan i theih nadingin thuguk en suk ni. Khatna, pawlpi man i theih nadingin. Dena i gen, Pasian pawlpi man numei suante pen gamlakah a tai hun sung teng pen pawlpi man kiphuan thei lo ding. Bang hang, a man pawlpi teng pen gamlakah om in, a man lo pawlpi in khuasung ki-ukna kumpi za teng len ahih ciang AD 538 pan AD 1798 tua kikal sunga kiphut pawlpi thei lo ding khatna. A nihna, maw, a nihna, tua ma ahih kei leh tua khit a kiphut pawlpite bek hi thei ding, nihna thei ta. A thumna, Pasian thupiak a lente hi ding. Kua sangin khat sang lo kiau cite hi lo ding mate. Pasian thupiak a lente hi ding. A lina, genkholhna silpiak nei-in tua tawh a kimakaih pawlpi hi ding. Cihnop ciang kamsang nei pawlpi, kamsang tawh a kimakaih pawlpi hi ding mate. Hih lai munah Ellen White om lo hi zenzen leh bangteng om lo ding a? Seventh Day Adventist ci om lo ding. Ellen White om lo hi leh tua i sang neih teng Andrews University i cihte, Southern Adventist University, i university neih khempeuh om lo ding. Bang hang, sang ama puat. Ellen White om lo hi leh i zato neih khempeuh om lo ding. Bang hang, zato khempeuh ama pat. Kamsang tawh kimakaih pawlpi lina man ta. A ngana, Mangmuhna lian 14 a neu 6 ah, a ngana, leitung bupa mission a nei pawlpi ding. Mangmuhna lian 14 a neu 6 ah everlasting gospel leitung bupa a tangko pawlpi a nei ding. Tua leh tua pawlpi kuan nei? Nang omna pawlpi a nei leh a man hi pah ding. A neih kei leh ngaihsun o. Everlasting gospel i cih khit nungsang a tawntung lungdamna thu in singlamteh khawng pan hong kipanpan lo ding. Mate, sawltakte hun khawng pan gospel hong kipanpan lo ding. Everlasting gospel cih khit nungsang Eden huan pan gospel kipan ta ei ci-a a tangko pawlpi ding hi. A gukna le a tawpna, Mangmuhna lian 14 a neu 6 pan 14 ah, vantungmi thum tangkona hilh a a gen pawlpi ding hi. Tua vantungmi thum tangkona in bang gen ahi a le, Mangmuhna lian 12 a neu 6 pan 13 sung i et suk ciang, vantungmi khatna in ci, piangsakpa bia vo, piangsakpa bia vo a ci a, a tangko pen vantungmi khatna hi ve. Piangsakpa biak ding hong gengen in a biak ni ding zong hong gen pah hi. Bang ni a bia ding? Sabbath ni a bia un. Bang hang? Pasian in ni guk sung vanpi leipi piangsakin ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak, piangsakpa ahihna a kilangsak pen bang ni? Sabbath ni. Tua ciangin hih piangsakpa bia vo a ci a tangko pawlpi thuhilhna a len hi ding hi. A man lo pawlpi ahih leh bangci ding? A nihna vantungmi in, Babylon, Babylon, kicim zo hi, hong paikhia meng un ci. Tun ei pawlpi pen neu lingleng ei, mi zong tam khang ei, ahi hang Babylon pen bangci nidanga lian, kulhpi tawh ki-um, cim ngei lo ding hi ci-a a ki-um ahi ve. A kumpipa bang lungmuang lua, zu kham nuamsa lua, kuaman zo lo ding hi ci-a om. Tu laitaka i et pawlpi, biakinn mega church-te, a siate uh zong thugen siam lua, cina bang i ci lawn le a damsak hi lawnsak leuleu. Ahi hangin tua zahtan Babylon bangin minthangin lian hi mah teh, hihte man lo ahih manin hong kicim ding hi. Babylon kicim ding ahih manin note tawh na tukhop loh nadingin tua Babylon pan, a man lo Sunday biakpiakna pan, a man lo doctrine upna pan, a tawntung hell mei cih upna pan hong paikhia un ci-a a sam vantungmi thum tangkona a lente hi ding hi. Tua mi bawltawm thawhkikna ni ahi Sunday ni-ah na kikhop tawitei leh Lai Siangtho hilhna hi loin Rome ah pawlpite phuhsa ahih manin sapi ciaptehna na ngah ding a, Pasian bawl ni sangin mite bawltawm ni na biak leh mihing nungzui, mihing a bia na hih manin nang pen sapi bia na hih manin sapi ciaptehna ngah lecin nang a ding pen gawtmun hell meikuang sung bek hi ding hi. A zenzenin Jesu in ka pawlpi sungah tua teng pen pawlpi man theih nadinga guk i genna hi ve. Hih characteristic teng guk teng pen hong gen lo dingin Jesu in ka pawlpi man pen maw, pawlpi sungah mihoih mahmah zong om ding, tua kawm mah in mi gensia thei zong om ding hong ci leh, pama milim bia, temple, Hindu, Buddhiste biakinn sungah zong om ding ahih man tuate zong a man hi thei ding. Ahi hang Topa Jesu in pawlpi man a cih pen, mihoih zong om ding, misia zong om ding hong ci tuan lo. Hih a tunga teng hong gen tak ciang hih pen pawlpi man hi thei ta hi cih pen i kigen nop hi. Tu-in a khum nadingin ah ute naute, ni tawm ni, nitak tawm ni zing ciang sun bek nei lai manin ah i phawk kha lai hiam? Nitak khatna i gen bang a le guai, i mungtuppi pen in bang a le tai inn lam ding, biakinn nei ding ci-a in ah. Sorry. I mungtuppi pen ding bang a le sushi zial ding, sum tampi nei ding ci-a in ah. I mungtuppi pen in a kisia thei lo kham lukhu a ding a taite hi hang, a nungtate hi hang ci-a hi ve. Nang mungtuppi pen in bang hiam tuni lai-a, hih lai-a thungaite, San Antonio Zomi pawlpite, nang mungtuppi pen in bang hiam? Mawtaw neih ding ciang bek maw, lungngai kik in. I gawlkhup ding pen in leitung themvei nopsak nading bek maw? Nidangin na mungtuppi pen inn neih ding ciang lel zong hi kha mai inteh. Mawtaw neih ding ciang zong hi kha mai inteh. Thank you. Tuni a kipanin ah ka mungtuppi pen in a thupi zaw, a zai zaw, mate, a kisia thei lo kham lukhu a ding nungta ta ning ei ci-a na khensatna a om leh ki-ap ding hi hang, hong ding un. Khat veivei en i mungtuppi man lo thei e. Ni masa ni-a i gen pen i mungtup ding hi ei ci hong kigen khin ahi maw? Gawltak liang le cilpuan kai liang kigen ahi. I mungtuppi ding pen bang a le guai, tawntung nuntakna ngah ding, hotkhiat ding. Tai inn tha sawm lam ding hi lo. Doctor buaih la ding hi lo. Leitungah neih le lam nei kei ding ci lo. I mungtuppi pen in a kisia thei lo kham lukhu tawntung nuntakna hotkhiat ngah ding ci hi. Tuni in ah, nidangin ah Kong pai ma-in no mungtupi pen zi neih ding ci ciang khawng tangvalten, nungakten pasal neih ding ciang khawng a hiam? Ahih kei leh ni koih mahmah, Sabbath ni sima thakta khat laih ding ci ciang khawng a hiam? Na mungtupi pen a kisia thei lo kham lukhu ngah nading hi cih pen kigen hi. Tuni a kipan ka mungtupi pen tua hisak ta ning ei. Tawntung nuntakna ding hisak ta ning ei. Hotkhiat ding hisak ta ning ei. Ka mungtup laih ta ning ei. A dangte pen saizop hi pan e. Sum le pai pilnate pen kisam mah, tuate pen a mungtup hi lo. Kim, i pai tua mungtup i pai kawmkawmah i sep dingte a side dish ci ni. Tuni a kipan ka mungtupi pen ding pen hotkhiat ni hi, tawntung nuntakna ngah nading hi. Hehpihna tawh na cih vua leh hong ding un. Nitak nihna i gen, khat zawzaw teel in ci ahi ve. Nidangin ah Zopau tawh biakpiakna hi peuh leh, melthei omna peuh hi leh cih ciang lel tawh pawlpi na teel kha hiam? Ka nuphalpa zong tua pawlpi a kikhawm ahih ciang kei zong kikhawm ning. Ka zi zong pai ahih ciangin ahi zongin, ka pasal zong pai ahih ciang ahi zongin cih lel tawh pawlpi khawng na teel kha hiam? Leitungah sihginna ciang lel peuh tawh pawlpi na teel kha hiam? Tuni a kipanin Lai Siangtho i hong gen, Mangmuhna i hong gen pawlpi man tangtawng pek pana a omsa, tua a omsa ahih mana a bei bang a cian lai ci-a Lai Siangtho hong gel, a cian lai pawlpi man teel zaw ta ning ei, ci a om leh hong ding un. Bang hang hiam cih leh khat zawzaw i teel kul hi. Topa Jesu in bang ci a leh, kong kawcik ah lut dingin hong sam hi. Na om nading pawlpi, na teel ding khat peuhpeuh hamsa na sak leh tua pen a man hong hi zaw hamtang ding hi. A baih luat leh pen Satan in pen a baih thei theng koih manin a hamsa kong kawcik teel zaw dingin lamen ing. A thumna, nitak thumna bang a leh gen, 3R. Remember, repent, remove. I khuavak ngahsa thute, Khristian i suah cil lai, US i tun cil lai a ken tua ci ning ei, US tung peuhmah leng missionary khat khah ning ei ahi zongin, na lawp lai hunte phawk kik inla tua mun ding kik in. Na thanemna na kiphawk leh kisik kik in, na kisik kik kei leh bangci ding, na ngahsa hamphatna teng bangci hong kilakkhiatsak in, pam a mi gina lo teng kipia in tua teng khangto dinga nang na kiam ding hi ci ahi ve. Na khuavak ngahsa, na thupha sansa, US Pasian bangmah thei lo, laipai khat zong thei lo, ui le akte tawh ankuang a umkhawm panin Pasian in pilna nei het lopi, nang visa siauh kul loin US hong puak. Tua hamphatnate bangci mangngilh kenla, phawk kik inla, na ginat lohna kisik inla, Jesu zuan in. Na kisik kik kei leh bangci, na khuavak hong kilimupsak ding hi. Tuni a kipanin kei hoih lohnate kiphawkin Jesu zuan ta ning ei na cih vua leh hong kihap un, ding lai un. A nitak lina, a gualzo innkuan khuam bil lite sin hi a. Pasalten bangci, zite it ding. I love you, honey. Tua pen pasalte i kammal ding hi. Mithat pasal thanemte gen kammal ding lo. Pasal taktak na hi a, pasal hangsan tak na hih leh na zite kiangah hong it in cih ngamna pen meidawina hi lo hi. Nupite, na pasalte uh no sang sum zong thei kei zaw manteh, nang nai khat in pek 5 na ngah leh na zi in 50 bang ngah kha manteh. Ahi hang, nupeite i tavuan pen pasalte tungah ki-ap ding. A hau man hi lo, a pil man hi lo, bang hanga ki-ap ding? Pasal ahih mana ki-ap ding. Amen. Nu le paten i tate bang ci ding ci a leh, tai ding ci. Tai ciang tawh man ding i kici na. Tai tawh na khawl leh na tate khasia dingin, a sih dong ang mangngilh lo dingin, a gol khit uh teh no hong lai nuam lai ding ahi ve. Tai ding hi mah, a hiang tai ciang tawh Lai Siangtho na khawlsak lo, hilh ding. Na tai khit tak ciang bang hanga hong tai ka hiam? A hang theisak ding hilhcianna bawl ding, commentary. Mete, vak ken ci ziau tawh khawl lo dingin, bang hang vak ding hong phal lo ka hiam? A hang hilh ding. Tai, hilh. Tua khit teh bang ci, pantah, pantah cih pen nangmah paipah, biakinn kikhawm vo cin nang inn ah World Cup en a tu het hut. Tua bang panta hi lo. Panta cih ciang kikhawm ni na cih leh nangmah masa pen pa Lai Siangtho la. Lai Siangtho sim vo ci lo dingin Lai Siangtho sim ni ei, tua pen panta ei ve. La sa vo pen panta hi lo, la sa ni ei. Nang na hih peuhpeuh, na hihpihna pen panta. Zu dawndawn in na tate kiangah zu dawn kei vo ci lecin panta hi dia, tua pen Babylon suahsakna ei ve. Bang hang hiam cih leh Babylon cih a khiatna pen confuse ahi ve. Kitukalhsak. I tate Babylon suaksak lo ding. Gentehna in ah, nang zu dawndawn za teptep in na tate kiangah zu dawn kei vo, za tep kei vo ci leng, na taten bang ci? Ka pa'n la zu dawndawn za teptep in ko lah a dawn loh ding hong gen a bang ci a leh ci a lung uh buai mahmah. Tua lungbuai pen, amau pen, ka pa'n la zangzang in ko lah hih loh ding gen pen a bang ci a leh cih tua confuse na pen Babylon suahna hi ahi ve. Bang hang? Babylon a khiatna pen confuse. Tuni a kipanin ka tate hilh tai, hilh panta ning ei ci-in hong ki-ap un. Naupangte, nu le pa neite, na nu na pate uh zahtak un. Tua zahtakna sungah khansauna mate, Walgreens pharmacy te pai kul lo a, khansauna thupha pen nu le pa zahtakna hong hel pah hi. Nitang ngana i gen bang a le, lenggahtui, Babylon lenggahtui kikham mang ta. Thugen siah khempeuh in amen, halleluiah ci ding hi lo. Lai Siangtho in bang ci hiam? Lai Siangtho nangawn ei pau a version thum om ta. Tua version in bang ci hiam ci-a Adventist ten i et ciatciat ding hi ve. Bang hang? Version pawlkhat tawh pawlkhat na kihei ziang i upna a kilumlet thei om ahih manin Greek, Hebrew version tuamtuamte i zatna pen tua hang ahi ve. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho sittel ding hi hang, thuman lo, a hilh, dangnal tampi tak om ahi ve. Pasian in ki-itna hi ci, tawntung hell om hi cihte khawng a kitukalh hi ta e. Amau a tawntung in kuang hi leh amau zong tawntung nuntakna ngah mah ding. Tuate khawng a hilhte pawl pen lauhuai mahmah ahih manin Babylon lenggahtui kham lo ding hi hang. Dawn kha lo ding hi hang. A dawn kha i lakah i om leh zong dawn nawn kei o ci-a i kihilh cian ding hi. Tuni nitak gukna bang, a man pawlpi cih bang hiam? A man pawlpi cih bang hiam? Khatna AD 538 pan 1798 kikala dawimangpa uk hun sunga piang pawlpi thei lo. Tua sunga piangte pen dawimangpa pawlpi pah ding. Tua ma hi kei leh tua kidiamtang ding. A thumna, Pasian thukham sawm a lente ding. A lina, Jesu teci panna a len kamsang tawh kimakaih pawlpi ding. A ngana, leitung bupa mission a nei everlasting gospel a tangko pawlpi ding. A gukna, vantungmi tangkona hilh a, vanpi leipi piangsakpa bia vo. Tua biak ni ding zong hong hilh pah. Tua pawlpi pen pawlpi man ahi. Hih pawlpi ah tua teng om hi na cih leng zom inla, ahi hangin hih pawlpi ah nong lut nop kei leh zong hih teng nang omna na pawlpi ah na um lecin, tua hi leh nang pen na om omna pawlpi man hi ding a. Ahi hang tua hih man, a man pawlpi letkhana teng na om omna pawlpi ah na genin na up leh na siate ahi zongin na pawlpi mite in hong deih kei leh hih lai hong pai o, hong welcome o. Amen. Tu kal sungin ah khat teitei, ken thangahna khat nei ngei, themkhat khensatna khat nei ni ngei, a ding teng khempeuh thangah ci ni in ah. Thangah a tuam vilvel na ken kal khat suan nuam lai ngei ci a nam vua le hih a mai-ah nong pai lai uh diam a taw. Khat veivei thangah ci ciang tawh i man le pen, an i nek a thangah tak ciang ihmut suak ci ciang hi lel in maw taw, tha om tak ciangin ah. A hoih khempeuh pen in phattuamna hong pia kim lo. A zaknop khempeuh in phattuamna hong pia kim lo. Ahi hang hih thu hoih ka zak pen ken nuntakpih ni ngei cih a khensatte tungah phattuamna om pan ahi ve. Khensat ni ngei, kal khat peuhmah. Hiah, tu kal sungah ka zak tungtawnin ah, nang ngaihsutna hih pen hih ni ngei, tu tungin ah ka innkuan sung vuah hih zom ni ngei, hih tha ngai ngei, hih khensat ni ngei cih a om leh hehpihna tawh hih a mai deuh ah hong pai leu cin thungetna nei khawm nuam hang maw? Hun kihong lai ei. Khensatna i cih pen ken no a ding hong khensat thei lo. Zaknop mahmah i cih ciang tawh i ciah leh zaknop hi lel in, inn tun ciang an kuang khat ne leng a mang hi lel. A zaknop i sak teng, hoih i sak teng eimah in ah ken tuni-in hih tua hih ni ngei ci-a khensat a, a zat sawm pah, a zuih sawm pahte a ding bekin phattuamna om ding. Kei kong piak thei lo, Tua tawh pen no khensatna tungtawnin, aw, hih nu hih pa in mipi mai le Pasian mai-ah hih danin khensat ahih leh a khensatna pen ken zong panpih ning e, ci-a hong huh theih nadinga permission a pia na hi ve ua Pasian mai-ah. Na khensatnate uh ken hong thei gai lo ding. Ahi hang no khensatna khat nei a, zum het lo, lau het lo a, a mai-ah hong pai-in ki-ap na hih manun, tua na khensatna tungtawnun na hih zawh nadingun Kha Siangtho in tha hong guan ding hi. Amen. Ahih leh i vekpi in ah thungetna ki-apna nei ni maw. No zong na ki-ap lua, no teng a dingin zong ken a huamin thungetna neihsak ning ei. I vekpi in ki-ap khawm tek ni. Halleluiah, kong biak uh Pa Pasian, nitak khat khit nitak khat hong gualzawhpih in, Topa, tuni a tawpna, nitak tawpna, zing ciang sun bek nei lai hi ung. Hih ciang dong hong gualzawhpih Topa nangma hoihna hang hi. Ko hoihna hang hi lo, nangma hong hehpihna hang, nuntakna hun hong kopna hangin hih bangin awng thei-in, ding thei-in, pulak thei ka hih manun ah lungdam kong ko hi. Genkhial a om leh Topa mawhmaina hong piaksak ta in. A hoih sunsunte Topa, linglak suanglak lam gei-ah kia hi loin, nangma thuman ka pulak khak sunsun a om leh lei hoihna a kia hi henla, hong poto henla, hong gah henla, tampi hong pha henla, a ci ding kila henla, San Antonio Zomite lakah khanlawhna a omna, gahkhiatna, lei hoih a kiatna hong suaksak ta in. Tuni-in hih a ding teng khempeuh tungah nangma thupha hong tungsak ta in. Thangah in hong dingin a hun uh Topa nitak simin hong pia-in nangma gam le pawlpi a dingin nai 2 nai 3 sung hong kikhawm den thangah a ding teng khempeuh tungah Topa hih sangin ah a limci zaw thangah nading amau lungsim sungah thupha hong piaksak inla hong makaihsak ta in. A diakdiakin khensatna khat tek nei-in a mai-ah hong ki-ap, pawlpite mai le nangma mai-ah hong ki-ap tanote, a neu pen pan a lian pen dong hih a mai-ah khensatna nei teng khat ciat i khensat ken thei lo hi ing Topa. Ka lutung vua samzang om zah a sim khin Topan amau ngaihsut, amau khensat, hih hih ta ning ei, hih um ta ning ei, hih sem ta ning ei cih a khensatnate uh thupha hong piaksak inla, hong phungvuhsak inla, tuate a sep zawh nadingun ko mihing ci le sa thahatna tawh piang zo lo ahih manin, nangman Kha Siangtho tawh a khensatte uh a innkuan sung uah, pawlpi sungah a phungvuh zo le a semkhia zo a, a gahkhiasak zo dingin na tanu na tapate khensatnate thupha hong piaksak ta in. Topa, nangman tuni tak nong gualzawhpih manin lungdam kong ko hi. Minthanna vangliatnate khempeuh nangman tang inla, genkhial hawmkhial a om leh mawhmaina hong pia ta in. Thu kong nget tak uh tak ciangin muan dang suan dang nei lo, sihna pana hong tankhia, sihna a zo ka Topa it Jesu Khazih min suangin na hehpihna kong ngen uh hi, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tu kik vo.